Okay. Chikorera chiarorekanire aiga. Naye gotwarete chikorera chio. Chikorera chiao noo chire aiga chionsi. Igo nare kogania tokore iga kwanza mane kobatebia eki ntagete. Tokore iga. Igo ntagete korora oria omwana Andrew. Ere ntagete korora okoboko igoro. Andrew. Andrew. Okay, nimemwona. Usiri. Inataka mmoja tu, mzazi mmoja. Eh, mzazi mmoja tu sasa. Ako wapi? Asonge mbele hapa. Ekorora kabisa yeye. Ntagete yeye eri Andrew usonge hapa. Ngai kichaba sikuja. Kama unaona kiwa. Ngoja. Wengine tu tufanye hivi na tukae. Hiyo ndio programu iko. Mbere nagenire ngakuru enyete korwa ime ekona. Inwe kare ekona aye ng'ang'u. Lakini abanto abange tomanyete gwakire chingufu. Bono rero nagoikara chibiasara mpaka omanye ng'a bono mama nekona yane. Ninche buna ntaigane. Naende nakonyire igo. Oyo okonyenta oyo gatato, eyio ebiasara ebiao. Aye konyora amaye babo. Omanyete omokungu ase okonywa ekanywa igo, ekero yanywa, bono renda naende obwatera abwo. Asante sana. Eh, abagaka, abang'ina, abana, eh, naakire mbuya mono naende naende narorire mbuya mono. Ekerengo ekenene giatoreta iga iga, ororo yane, nawe, narorire ekwaya yaterire buya sana. Nabarisia nkorenge mbora aba Nyamesocho, na ekwaya ya Nyamesocho, tomoranche ase ogwancha kwaino, ekorero yane yatigaire, eise konyora bokong'u bonde, ninkagereti ng'a moche naende ekwaya eria na abarisia baria ba Nyamesocho. Ase ogwancha kwaino, koreyana, egetabu keria omong'ina oria koreyana natiga aria ekanisa, nkore ng'a ngwasikere, ngetigare nabo ase tetigara. Abang'ina baria ekwaya, omogaka oyo asoe ekanisa ekwaya. Abarisia moche, momoere ang'e, momwagate, asoe ase egetabu keria, erieta ria koreyana na risira, na abana Nairobi bakare. Bare ekanisa ase Nairobi, ngochia bare, goika aria abana baria, mosoe ribaga riria omong'ina koreyana na nainwe moike ase egetabu keria. Kanda arabe korwa igoro, nao mokonyora korwa ororo. Ase igo kanda gochia ekanisa, na intwe nekanisa tore, koreyana gotaete obobisi, ng'ai bono? Ng'ai gocha? Na inche ng'ake mamete nabatisirwe, nere momwoyie, eriikie, nere abatiswe. Reka babe moroche, totageti mang'ana mange, togende igo. Asante. Mbuya mono chikorera nchikwanete amang'ana amaya. Igo ndugu yangu maya bakoigure, ing'a amang'ana aria akare abanto batigire. Ebitabu mbire biatigaire nyomba aria ebibilia eria anagosoma konya inye bwate oo. Bono mbuya mono mono abaya. Asante ekwaya ya Itibo. Mungu awabariki sana. Natagete koreta ekwaya ya abagambi. Abagambi nkorengia ekwaya ekero mogokora ogotera, gotera togotwara chistanza isato na ekorasi eyemo. Ekero togoetania abwo okwo tari gotera. Igo bono abagambi intwe abairi baito mbaro bakorakwana abanene sana baisaransete aa. Chikaseni chi'amaeba nchirakwane, abakoyoyia amaeba mbarakwana, nao bara. Igo bono nomorandi noa aa noborandi totageti ne chikwaya. Igo bono ekwaya togotegerera bono neya abagambi. Iga tobarore ng'aki bagotoira. Mbuya mono chairman ase ribaga. Na inche ase amarieta ane mba nkorokwa, ninche omotureti bw'ekenyoro eke. Bono abairi na abanto be ching'encho chionsi, natabire mbuya mono ase eng'encho mwachire gotoreresia, ekero mokoirana gaki motosabere intwe yaito nebwate amang'ana amakong'u. Bono igo ngotebia omoassistant chief one achiche arantebi mbare ororo akorangeria alafu twensi twakwebicha pamoja. Bwana chief. Asante mbuya mono Richa Moindi, nimate program yao and I appreciate for the way you are taking the program. Na inche tiga ng'ire ribaga eri ntebe pole ase efamiri. Ekere nachete iga iga 2021, ekere nanyorete egasi, nare goeta rikori eri natirimboka nasoka Ikenye, nkonyora tinamanya nchera nyinge. Omong'ina one nare konyora aria, orang'e a bit of history ya igaa. Nabo tware gotenena twagamba nere, na omong'ina orenge omuya, hivyo na mimi nasema pole kwa familia kwa kupoteza mama ambaye alikuwa na watoto, alikuwa na mume na alikuwa na watu wengi ambao walikuwa wanamhitaji. Tunasema pole kwa familia. Tintageti koenda nchera entambe, abagaka baria bakobwatisia abagambi egasi ng'ai bare? Ebicha yoka togoakwa intwe ntobwati mang'ana we don't have speeches. Baroo bonsi kobwata korwa Geteri nonye gokara omotureti kwarwa korwa Bonchari we have tunaku recognize ng'ai bare? Tenena iga twakwa ebicha. Our senior chief, nabo togoakwa ebicha na abagaka aba, these are a very essential component in administration. Nonya eserekari ng'ina goteba ere ng'a neche babeke epayroll. Igo tunawatambua sana. Abe ekero okobetani gwacha ase omogambi, enga kwarua ase eclinic kwagenda KHRH direct. Nenyarekane otaraegwe referral ogende nyagitari enene. Oria ore goaka ebicha tiga togwebuga mbuya mono. Asante toikaranse. Buna nabatebi intwe ntobwate speeches, ntagete ng'ende ekitengo kia abalimu, ndi organize our senior principal Moyo, nabo nare gokori organize, oche na abalimu bande bonsi bare gati yaito aa, nainwe moche mokore buna abande bakora, moakwe ebicha. Teachers, onde bwensi okorokwa omwalimu ore gati yaito aa, All teachers, whether you are employed by the government as long as you are registered as a teacher by the TSC the commission. Igo nintagete kobareta iga naende namanyire ng'a abarai ba Kenya National Union of Teachers nabo bara ah, bono. Madam oito tarenge oo, abanto montebie totebe pole ase esukuru ya Nyasae oito, naende abana baito.